Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ u kɛnɛ ɛ kɛnɛ u kɛnɛ ɛ, u kɛnɛ wä la janaŋ kɛ wä. So kɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ di ŋi̱i̱c dan dɛr wee kɛ jɛ. Ko bi raan bɛ kulɛ tekɛ ŋi̱i̱c, bɛ kulɛ tekɛ ŋäc kä mi naan lɛ rɔɔdɛ. U kɛnɛ ɛ la janaŋ kɛ wä ɛnɔnɔ. Jɛn dan ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛni ko dɔ̱ŋ mi ci ba ci nɛn run kiɛ riɛn mi ca gɔ̱r kɛ u kɛnɛ ɛ kiɛ u kɛnɛ ɛ, di tekɛ ŋäc thi̱n kiɛ di duɔ̱ɔ̱p dan deri jɔwdu deri jɛ kap nhial kɛ jɛ mi käk riɛt ban jɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛn ɛmɛni. Riet tin tuɔɔkä kɛ u kɛ ɛ kɛ u kɛnɛ ɛ. Kɛn kɔn nhiam go̱r ni ji̱n, bi subscribe kä Nuer Language School channel kɛ bi ŋi̱i̱cni ti̱ti̱n bikɛ cua mal a jiäkni gua̱a̱th dan pay la rɛc. Kɔn gua̱a̱th mɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱, mat banɛ yuali kɛ ba yɔl kä mɛ cual kɛ u kɛ ɛ kɛnɛ u kɛnɛ ɛ. Ala ti̱ti̱ni, ti̱ti̱ kɛ very important. Ban jɛ tok kɛ kuendan kɛ ti̱ti̱, komi kɔn kɛ kuen bi kɔn kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ kui̱diɛn. Nɛmɛ cuali duel, da, u, ɛ, la. Duel. Nɛmɛ cuali tueth. Nɛmɛ cuali duer. Nɛmɛ cuali kuethɛ. Nɛmɛ cuali cueer. Nɛmɛ cuali luäk. Ɛnɔnɔ. Ko bi kɔn kɛ kul pa̱a̱r yɔ, canɛ kuɛnɛ kɛ kɛ nhiam wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ cuali duel, tueth, kuel, kuethɛ, kuethɛ jɛ, lueek, luek, bi gua̱a̱th ɛmɛ kä lueth ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ kɛ ti bi kɔn kɛ kuɛn agɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn kuɛn kɛ jɛ. Mi ca duel ca jɛ gɔ̱r nɛmɛ ɛ duel, duel ɛ duel kɛl, nɛmɛni kɛ duel. Kɛ diɛw jɛ ci ŋa̱c ɛ tɛ. Mi gɔ̱r duel bi gɔ̱r nɛ da, u, ɛ, la. Deri ŋa̱c ɛ ni wä tëëkɛ dɛɛk kɛ duel. Okay, ko ci raan cɛ bi tekɛ confusion, bɛ dhil ŋa̱c ni wä nɛmɛ ɛ duel, ɛn mɛn. But mi ca gua̱a̱th ɛmɛ moc jɛn, mi ca gɔ̱rɛ kɛ da, kɛ u, kɛ ɛ, ɛ ɛmɛ, jɛn cualɛ duel. Duel, nɛmɛ ɛ duel. Duel, kɛnɛ duel. Ɛnɔ, diɛw jɛ cia dɛkdiɛn cia ŋa̱c ɛn tämɛ right now, mi dɔ̱ŋ, ti kɛ diɛw ni wän bi duel bi gua̱rɛ pi cu ŋa̱c, jɛn ɛmɛ, kɛnɛ mɛ, kɛ duel bi gua̱rɛ pi cu ŋa̱c. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ ɛ tueth, tueth, ta, u, ɛ, tha, nɛmɛ ɛ wä, tueth, cɛ mɛn cä la̱r ni wän, nɛmɛ, mi dɔ kui̱c ɛmɛni, cuali tueth, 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 mi ca raan ca jɛ tueth, gua̱n jiäkni, cuali tueth. Nɛmɛ ɛ tueth, nɛmɛ ɛ tueth. Kiɛ tueth dee kɔn lar ɣöö mi dɔ̱ŋ ca kuän ca jɛ thal. Gua̱thidan la na dia̱a̱m mocɛ, dee cɔl i̱ jaat tuethni, kiɛ tuethɛ, ɛn kuän ɛ tueth ɛn ɛmɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, duer. Duer ci kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, duer, da, u, ɛ, ra. Duer ɛn ɛmɛ. Cualɛ duer, di nɛn, wä, duer, nɛmɛni cuali kuël. Kuël, ka, u, ë, la, kuël. Ŋäc kɔn ɛ wëë kɛ wëë, ɛn mi wëë kɛ wëë, kuël, bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ, ɛ wu kɛnɛ ë, ɛnɔ, cɛ ji̱ bi la dhal. Kuël. Nɛmɛ, kuɛthɛ. Kuɛthɛ. So mi dɔ̱ŋ gɔ̱r i̱, rɛy bakä, ko̱mi ti kɔn thi̱n tämɛ rɛy bakä. Mi gɔ̱r rɛy bakä kiɛ go̱r jɛn ɔ dee ba dee rɛp dee ŋa̱c ɛn ɣöö, ŋu lot ɛmɔ, ka kɛ wu, cualɛ wä, kuɛthɛ. Ti̱ti̱ni rɛp kɛn kɛ thi̱n, gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛni, kuɛthɛ jɛ. Kuëthɛ jɛ. So bi dɛ̈ɛ̈kdiɛn bi cu ŋa̱c ɛn kuëthɛ jɛ, kuëthɛ ɣä. Cueer, cueer, cueer bä bi ŋa̱c ɛnɔnɔ, cueer. Nɛmɛ cuali luëëk, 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 luëëk. Nɛmɛ ɛ luäk, ɛ luäk, di jek, luäk. Nɛmɛ luek, luek, mi dɔ̱ŋ luek kä raan cuali luek. Nɛmɛ, dee kɔn lar nɔ, dee kɔn lar ce̱tkɛ cuec, gɔ̱r jek, cuec, cuec ŋäc kɔn la cuec raan. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ cuali lueth, lueth. Gat mi tɔt mi luethɛ cualɛ lueth, lueth kuɔlɛ la riet. Kɛnɛ ti, dee raan dee rɔɔdɛ kɛp kä thi̱n kɛ ɣöö thok Nuɛri, Jɛn ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi la go̱o̱r kɛn ɣöö ba ŋa̱c kɛ luɔtdɛ. Mi go̱o̱r jɛn ɛ bi thok Nuɛri ŋa̱c ɛ deri ŋuan deri kɛ gɔ̱r ɛ kɔn gɔ̱a̱r tënä. Nɛmɛ cɔalɛ kuer, ka kɛ u kɛ ɛ kɛ ra, kuer. Ɛnɔ dɔ̱ŋ dee raan dee rɛy kui̱c ɛn, okay, nɛmɛ cɔalɛ kuer, okay. Ci bi confuse, 'cause go̱o̱r jɛn ɣöö bi ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛŋu lotdɛ mɔ, nɛmɛ kuer. Kuer, ruëëc, nɛmɛ cɔalɛ ruëëc, okay. Ruëëc, ruëëc ŋäc kɔnɛ, ruëëc ɛ kuäär, ruëëc canɛ wä kä mi dɔ̱diɛn. Okay, dee kɔn ti kɔ̱kiɛn gɔ̱r ce̱tkɛ guec, guec ley, guec tëë thi̱n. Dee kɔn raan moc bä kɛ riet dɔ̱diɛn mi dee kɔn gɔ̱r mi ŋäc kɔnɛ. Canɛ thiec mi lɛl, but nɛmɛ bɛ kulɛ wi̱i̱ a tha̱a̱k kɛ thiec ɛnɛnɛ, but ci thuec, ca nɛmɛ thiec ɛn tämɛ, mi kɔn gɔ̱r kɔn ɛn dee la thuec, so thilɛ jɛ. Nɔnɔ, so bi go̱r nɔ ji̱n, bi rɔɔdu pal piny kɛ ŋäcdu kɛ thok naath, kɛ ɣöö bi tin diaal kɔn gɔ̱a̱r kɛ bi kɛ cua ŋäc. So right now, ɛn riet mi ci ben kɛ u kɛnɛ ɛ, kɛnɛ u kɛnɛ ɛ, bi ŋa̱c ɛn ɣöö ca gɔ̱r kɛ lat ɛmɛni. Tëëkɛ riet ŋuan dee yɛr many kɛ kɛn ti̱ti̱n. Nɛmɛ cɔalɛ ber, ber, nɛmɛ cɔalɛ ber, ber, nɛmɛ cɔalɛ ker, nɛmɛ cɔalɛ ker. Ɛnɔnɔ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi rɔɔdu jakä familiar kiɛ bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kɛ, kɛ ɣöö bi thok naath bi kulɛ ŋa̱c, kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan la thok naath la ŋa̱c kɛ jɛ, ɛ mi kuëni. Canɛ ŋɔak gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, tueer, dee kɔn ker, ker, nɔnɔ, lith, la piny mi cɛ lith, a wä piny. Ti̱ti̱ mi cɔɔd ŋi̱eec kɛ kɛ, dee kɛn luäk ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱thdan ɛn go̱o̱r jɛn ɣöö dee thok dee ri ŋa̱c thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn kɔn tin kua thok kua la ŋa̱c kɛ kɛ. So go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee raan dee practice dee rɛ jɛ lath, kɛ ɣöö dee rɛ rɔɔdɛ cua ŋi̱i̱cɛ ni ciaŋ dee thok naath dee rɛ cu thia̱k kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t gua̱a̱th ɛmɛ, bi go̱r nɔ ji̱n bi channel bi jɛ support Nuer Language School, kɛ ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn daanɛ bi thok naath bi jɛ a jek thi̱n kɛ kuëndu kɛ riet ce̱tkɛ mi nɛni mɛn tämɛ. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ dee channel dee jɛ guɔ̱ɔ̱r bi go̱r ɣöö bi ti̱ti̱ bi kä ŋa̱c, bi rɔɔdu a moc kɛ mi kuëëni kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bi raan bi thok bɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛnɛ diaal a ti, kɛ ti go̱o̱r kɛn ɣöö dee raan dee rɔɔdu ŋi̱eec kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛnɛ kɔn tin gɔwni kɛnɛ lɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Bäkɛ kuɛn kä kɛɛl kɛ ɣöö dee raan dee rɛ jɛ ŋa̱c. Duel, tueth, duer, kuɛthɛ, cueer, luek, cuec. Canɛ nyɔk nhial guɔ. Duel, tueth, kuel, kuɛthɛ jɛ, lueek, luek, lueth, lith, kerker, tueer, ker, ker, ber, ber. Ɛnɔnɔ bi go̱r nɔ bi thok naath bi rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ, kɛ ɣöö jɛn thia̱k ɛlɔ̱ŋ mi ciɛ practice la thia̱k ɛlɔ̱ŋ cɛ la jɛnyɛ. So jɛn gua̱a̱thdan banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n ku jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.